Gaeilge, Jordan Lively is Tanya Mata art. Tá mé Mahoney in Dreihead Mayo. Tá mé cúg trí agus deich Norley airde. Tá deich glach agus coppla punt tá fecin anam. Is beag sim atá agam sa sport. Is mailum la dog. Ní mistilam bheag arciar an telefís, ach is anu a imriam hén. Chaithimh idir agus go le ag arc an telefís gach lá. Is mailum cud mór clár cosúd le clártha ceol agus fisean, ach is farlam clártha rin. Cear mo wahar go Gaeilge I bhd bariach ama ag arc arhi. Céim an nuair a bhín scanan mai a haspint. Is mailum scanan grid. Is mailum an idirlin. Bím ag skimmel sa lá ag léid. An idirlin imnium clíhí fisean. Dís lo dal mé cio an siú Spotify. Bhí sé firsta a dhéanú. Bím ag cainst maháilte Twitter agus Facebook go minic. Tá sim róir agam sa cio. Imriam an dord bhail agus canim. Bainnim sult as. Is mailum torthaí, chicken agus pasta, agus farlam scalaga, burger chicken, seaclaid, milchan, limonage agus ucaráte. Janan mawahar an chóchtaracht sa teach. Janan sí salad torthaí. Janan mahar an tróptaracht sa teach. Caníonn sé iarraí na seachtaine gach jeirú seachtaine.